Timoteo Garcete Mendoza. Ha nde mba'e hína moõgua? Distrito Ypehũ, Ka'aguy Potyrã che comunidad héra. Nde Opygua hína, ajépa? Opygua. Opygua, tuicha mba'épe ne rembiapo hína, ajépa? Tuicha mba'e, porque upévango enterovea ko mundo-pe ñaime esperanza. Porque ore niko aje ndoroguapýi roestudia pearã, sino Ñandejára ha'e voi ha'ete voi ome'ẽ ore ore ñembo'erã, ajépa. Che ha'eremína che, ma'erãtepa reju hína ko'ápe Paraguaýpe? Aju agueraha hag̃ua che vívereskuéra que ofalta ore. Entonces ko'ag̃aite aity hína 19 hectáreas rosado. Ha entonces rokujuarã romopotĩ upearã ofalta ore lo mitãme. Ha peichahápe piko ma rendápe reju hína? Ha ko'ã presidente rendápe aju ko ndaipóri presidente hína ko'ag̃aite. Ko'ag̃aite pe ipyahúva nde ere? Ipyahúva. Ha pe nde reikoha piko pe mbovy rupi peime hína pe tekohápe? Roime 19 familia amo 100 ári roime hína la gente. Pe gente, kuimba'e, kuña. Che nietonte oĩ 80. 80 oĩ? 80 nieto aguereko. Nde. Ha pe nde rejerure avei pépe ahecha pe yvy, pe 500 hectárea, mba'épe hína? Ha péanko péguinko rojedesaloha kuri ore. Ha entonces roime pe hembe'ýpe hína ko'ág̃a. Ah. Ha ikatu va'erã piko nde rehechaháicha ikatu pe oñeme'ẽ peẽme térãpa nahániri? Ha capaz-eténko oñeme'ẽ oréko para rointeresa que upévanko ojejuka kuri che ra'y peteĩ. Añetépe. Ojuka chupe umi brasilero ohohápe marica. Péhape hetápe la brasilero pépe la. Hetápe upévanko ojeatrapa upe pehũ jerépe ko ha'epaite. Ha pende reko vai. Ore reko vai porque ombojerepa ore rehe. Pe organiza nunga mba'e Eh, aikuaa pe onvenena hikuái pe pe ha'ekuéra ohasa avión ha mba'e upéicha ovenenamba ore rekoha completo oĩ upépe. Ha pe yvy upéva piko ymaite guive pene mba'e kuri? 40, 52 años de población ko upépe ore che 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 hermano guereko, Cátulo Garcet. Cátulo aikuaa, Cátulo. Pe yryvukua. No, pe narandy ha'e. Narandy, narandy, narandy. Ha pe nde rehechaháicha hína upéicharamo ápe oĩramo mburuvicha ko ñane retã ruvicha ikatu nepytyvõ ou porãrã peẽme ajépa pe pekupera jey pe yvy. Capaz porque ore che ko ko'ag̃aitépe aguereko solicitud amoinge va'ekue Indel. Ha mba'eichaitépa oiko raka'e jejuka umi entero che arekopa hína che che kuñakarai jurúpe katu ningo hasta alrededor omoinge hikuái umi brasilero. Péva piko araka'ete kuri. Aremíma hína pe jahechami ko'ápe piko ndarekói voi hína jahechami. Ikatu un año, dos años. No. Arevéma. Arevéma, 2007 pegua. 2007 pe. Péa mba'éicha og̃uahẽ hikuái oike pende yvýpe, Oike, pistola-pe. Oike policía-kuéra. Ah. Policía-re oike ha oremosarambipa upéi. Ha upégui ko'ag̃aite peve peime hembe'ýpe. Ha upégui roime hembe'ýpe, porque he'íkuri ápe indigua funcionario-kuéra he'i iporãnteko rejeimie ko'ápe ipeligroso he'i oréve. Emo'õ rojeimie nahániri ko rejukavéta he'i. Oĩ, oĩ ojejuka va'ekue pépe unos cuantos. Oĩ, che, che ra'y peteĩ, che yerno la ojejuka va'ekue. Peichahápe ha péa nunca noñeg̃uahẽi péape ja'étaramo oho hague cárcel-pe la ijuka hague. No, noñeg̃uahẽi. Araka'e. Ha ore reve omongorapy hikuái pe ka'aguýre. Ore roime kuri upéva ñalambrái kuri. Ñalambrái. Ndoguerekói alambrado, solamente oĩ peteĩ rumbo reínte. Pe oréngo roju ko'ápe roiméva hína romba'apo peteĩ aty hérava Asociación Tekokatu. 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 Ha che ha ape che irũnguéra avei roime Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Ha ndaha'éiramongo heta mba'épe roguerúva. Akóinte roñeha'ã, roñemboja, roñandumi. Mba'e porãite katu. Mba'etekóva peiko, mba'épa peikotevẽmi peichahágui járamo, ág̃a umi ohecháva ko ne ra'ãnga peichahágui he'íta ikatúramo ñaipytyvõ. Ndépe ereko algún celular, algún teléfono ikatuhápe. Eremína ikatúramo. Che ra'y lo oguerekóina che. Jajeruréta hag̃ua chupe ha upéi amoĩ hag̃ua un poco ko'ápe. Tahechami ápe areko inumeración, che número ahecháta arekóva. Ha pe upe aja na eremi che, nde mboy nde ra'y hína? Che areko, che chemba'ete apa. Che chemba'ete areko ocho. Ocho. Ha umíva Ocho kuña ha dos kuimba'e. Ah. Ha pepegua remoime hína aja. Pepegua rememe. Ha nde ru, nde sy umíva? Che ru omanóma. Ha pepeguare avei piko? No, otro hendápe. Moõguare ha'e? Concepción. Concepción guive. Ha mbyga piko? Mbya. Mbyga, Concepción mombyry nde, eh? 6 años arekópe omano va'ekue che mama. Ha Concepción era ahí nde sy? Concepción. Ah, mokõivéva piko peteĩ hendáguinte voi ra'e? Eh, mokõive. Ah, ko'ápe oiméva hína katuete pe. Péva ha'e hína. Oiméramo peichahágui umi ñande recháva apytépe nerenoiséramo 0983 898 593. Péva upéicharamo oiméramo ñande rapichakuéra apytépe oikuaa pe nde kuatia rehegua ikatu hag̃uáicha nerenoimi ha neandúva avei jahechápa nepytyvõkuaa avei. Sí, es que ko'ág̃a areko escuela hína, escuelita ni ndajapéi. Añetéiko. Ha pe pende rekohápe? Ore rekohápe. Ha mba'éicha, máva ombo'e pe oĩ pende profesor rehegua? Paraguayo te. Paraguayo pe Eh, que no lo topái la indígena paraguayo pe. Ha mbovy rupi oĩ la mitã oho la escuela? 50. 50. Heta voi. Heta ha entonces ofalta alimentación chupekuéra. Ah, y bueno, amigo, muchas gracias. La, primero que nada, la, este, rehendukami haguére ne ñe'ẽ ha por otra parte, iporã peichahágui ikatúramo ñañopytyvõmi ajépa. Es capaz de, che aipotái reme'ẽna ne número che ikatu hag̃uáicha rohenói. Con mucho gusto, con mucho gusto. Ko'ápe oime areko iróme mba'e péape moĩ che ha che ndarekói ápe celular.